Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijja argólla házir ói. Te bái, házir beca beci ocántir hóbor, Gaza maze Israel torfóttu beca beci hámla ókkol barai diben. Onorá só riport mutabek 46 zon foijjonto Gazar manúic mara giyé. Hozon bái, 46 zon foijjonto Gazar manúic mara giyé kessú gónta age bái. Kessú gónta age hámla gorónor zoriya, 24 góntar bútore no, kessú gónta age. Te endilla hozon bái, 46 zon foijjonto manúic mara giyé bái. Te hás gorí Israel torfóttu 46 zon de mara giyé bái, uggúa duwá hámlar maze mara giyé. Israel torfóttu eçe en uggúa gónta nai, Israel torfóttu Gazar maze hámla no goré de. In totally hísab gorí ek dinor maze 100 uore foijjonto manúic hár din mara zar Gazar maze Israel hámlar zoriya. Te bái, hás gorí Israel hámlar zoriya onorá hoi faro, Israel dhoóñr dhoóñr bilding ókkolore ehón hámla ókkol goré, onorá video deháiyum, aijja deháiyum Israel torfóttu hámla goijjé de endilla video ókkol. Te bái, hás gorí e video inor ekkán jinis sáf gorí buzá, dhoóñr dhoóñr bilding ókkol asé bái, inor manúic ókkol illa hámla gorónor zoriya onorá só, sóbir maze dekó de óile zin ki ókkol asé, manúic ókkol asé, help worker ókkol asé, zin illa manúic ókkolore Israel torfóttu hámla gorí bade zin illa tole táa zagói. Ín onorá só manúic ókkolore rescue goríbolla buli furafuri kucíc ókkol goré de Israel or hámlar zoriya. Hás gorí bái, zin mara zade manúic, gura bilding zodi ekkán báñgi zade, cétto foijjé de óile beca beci manúic ókkol iyanor bútore táa zagói. Ín dalaite beca beci duk ókkol fa. Kiyólla hoilé Gazar maze honó sura ta gari ókkol nai, illa dhoóñr dhoóñr gari ókkol nai. Ínoré laribólla nizor háte manúic ókkolottu lara foré. E ze manúic ókkol lare bái, tará yó uaicca tiricca, zin morer, tará yó uaicca tiricca. Te bái, ekkán kiyamotor nomuna. Gaza bái, kiyamotor ekkán tukura boni giyé bái, ehón jahannamor tukura boni giyé. Te bái, hás gorí hoto dhoilla ocánti Gazar maze, Gazar manúic ókkole far. Ehón bái, onoráre yián to buzáibolla añáttun kine buzái no faijjum bái, kintu Gazar manúic ókkole kibábe zindigi gorér bái, keéngorí rait guzar, keéngorí din guzar, aijja 2 bosór foijjonto ói zargói. Te bái, aijja fura duniya ehón Arob decor maze miting boicce bái, in Arob decor nam uddá loito mon no hoór, bura ara gali ai zaga, Arob dec inor nam loile mottor. Buzzó né bái, etolla Arob dec ókkol hotá no hoói ar maze. Te endilla Gazar manúic ókkole duk ókkol far. Te bái, onoráre ar uggúa video deháiyum, Israel or torfóttun asmanor uottún, asmanor uottún pelin loiyóre Gazar manúic ókkolore habos ókkol félar. Ítarare habosor maze ki der, domki ókkol der, hoóde tuáñra entú lori zogói, zaga inore onorá hámla goijjó hoiyóre Gazar alok alok zagar maze Israel or torfóttu habos ókkol félar, habosor maze ki lekí der, tuáñra entú lori zogói, añára eçé hámla goijjum hoiyóre domki ókkol der bái, Gazar manúic hoçé zaibo bái. Te bái, Israele hoiyé hísafe to hámaka hámla goríbo de Gazar manúic ókkolor to andas ói giyé goi. Te mojburan goríyore Gazar manúic ókkolottún ei neiliyóre doriyar hañsá bái, Gazattú honó mazóttu neili zaibolla zaga nai. Doriyar hañsá bái manúic ókkol neiliyóre oinno mikká zaibolla beca beci kucíc ókkol gorér. Kiyólla hoilé Israel to hoiyé bái, hoi bade, hoibar fúañti óttu hámla gorí di féla. Te Israel torfóttu hoiyé mani hámaka hámla goríbo, onorá hoi faro. Israel aijja honó insaniyot hoiyóre Gazar maze bilkul no rake. Gura dudor bacca tule de mar felor bútoror bacca foijjonto Israel torfóttu uaicca tiricca mari félar de. E Israel bái hámla no goríbo hoilé elan gorí bade yó hámla no goríbo hoilé honó hotá biccác gora no za bái. Hámaka hámla goríbo. Gazar manúicottú yián zain no giyé goi, Israel Amerikar halot ókkolore zain no giyé, yiánolla buli Gazar manúic ókkol bái mojburi gorí gorí, buzzó né bái, uaicca tiricca nizor górore, nize táke de zagattún loriyóre ehón arekkán zagar maze zonor maze mojbur ói giyé bái Israelor domki ókkol donor zoriya. Te bái, sirif ín no, Israelor torfóttu uggúa journalist-or góror maze direct target gorí hámla goijjé. Góror maze tuáñra target gorí uggúa reporter góror uore hámla goijjé, reporter íba só, íbar fua só, íbar bou só. Góror family thiya bái Israelor hámlar zoriya target gorí direct journalist íbar góror maze hámla gorónor zoriya mara giyé. Te bái, ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, UN or torfóttun officially elan goijjé de bái, UN or, buzzó né bái, hoiyé de 4 dinor bútore, ho dinor bútore bái, sirif 4 dinor bútore Israel or torfóttun 10cán UN or building or uore hámla goijjé. Kiyór building bái? UN or building. Eçé Hamas ó asé de no, Folostini manúic ó asé de no. UN or building bái. Buzzó né bái, sorkari building, UN or zin building asé, endilla 10cán building or uore hámla gorí Israel or torfóttu dóngco gorí félaiye 4 dinor bútore. Ér bútore háttán foijjonto school engor. 10cánor bútore hoán school bái? Háttán school. Te bái, báfo sai, UN or building or uore target gorí Israel hámla gorí UN or building dóngco gorí féla dile. Ei Israel bái ar Gaza ma goríbo fán, ki goríbo fán lager onora báfo nai. Ar ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, ei hóbor gán beci zoruri ar beca beci ocántir hóbor, onora kiyal gorí fúinno. Israelor uggúa sniper or torfóttu interview loiye, sniper ze Gaza maze sniper loiyóre, sniper hoilé sinó bái, guli zinor abas nai, hodún guli asé zin direct target gorí thíkiyóre mari fare de, endilla hodún guli asé zin, ín óilde sniper. Eilla uggúa sniper, ítar torfóttu Gazar maze Gazar maze genocide tenocide gorí baáre aigiyói de time maze itattú interview loi, itattur hottú hoiyé de. Hoóde sniper ite hoóde tuáñra keén keén goijjó fusár goijjé de hoiyé de, foila cúruttu hoiyé de. Hoóde Gazar maze ze time hoóde hána ki gorér, hána der, e time maze hoóde añára uggúa line di, añára uggúa dair di line di. Line íba ze cross gorí félai, théla thélir maze ítara hoóde añára direct guli mari de gorí di félai. Añára thík direct guli mari félai. Te bái, ze maijjé guli Gazar maze, íte nize hoóde guli mari de félai. Añára direct guli mari. Illa beca beci maze maze. Itattú hoiyé de, hoóde añí ek dinor maze age hoóde 60 wa 50 óile tañttu gulir gula fúrai zaitó. Sniper or gula fúrai zaitó. Mane illa óile ite ekzone, sniper ite ekzone, ek dinor maze 60 zone otóba 50 zone ite Gazar manúic mari félaitó bái. Eto hoóde gulir gula fúraitó. Yá baade hoóde kessúdin baade hoóde añí gulir gula gona ar no goni. Mane yá baade añí hodún manúic maijjí, ei foila daily gontam, 60 wa 50 zon manúic gontam. Yá baade hoóde añí hozon manúic maijjí, hodún gulir gula fúrai añáttun hoóde añí no goni. Endilla gorí Gazar maze genocide goijjé de bái, yá bafo. Nizor gal accept goré de ze maijjé te honodin misá hotá hoibo né bái? Honodin misá hotá no. Ze maijjé te hoóde hondilla gorí gorí maijjé, ek dinor maze 60 wa 50 illa guli gula añáttu fúraitó. Yá baade guli gula kessúdin baade añí endilla Gazar maze guli gula solaiyí de, añáttu hoóde gona adda buli giyói goi, hondilla gorí maijjé añáttu forai giyói, añí endilla guli gula ókkol solaiyí hoiyé de bái. Ite nizor gale hoóde, ite hono misá hotá hoibo né bái? Ze zulum goijjé, ite nizor gale hono misá hotá honodin no hoibo. Tobe ekkán hóbor óilde, total officially report mutabek Gazar maze e foijjonto 64,871 zon lodi manúic mara giyé. Ehón manúic ókkol mora aró bari giyé Israel hamla baranor zoriya. Iín óilde officially manúic mara giyé de hodún, 64,871 zon lodi manúic mara giyé bái. Unofficially manúic lakor uore loti mara giyé, total manúic report mutabek bái manúic gail óiye de mara foijjonto 2 lak loti manúic Gazar maze manúic ehón gail ar mara giyé de asé hoiyé de beca beci report ókkolor maze lok fari. Tobe en Kotoror babote hóbor ókkol beca beci zoruri hóbor ókkol asé, onorare iín baade hoiyum. Házir Kotoror maze ehón Amerikar foreign minister Kotorot aiccé. Amerikar foreign minister en time ot Kotorot no aiyé mane onora hoi faro hóbor beca beci dor óibo muntu aiyé de. Tobe kintu onora Gazar babote aró hóbor táke niki hoi fare. Tobe en házir 80 wa loti, 80 wattu loti beci foijjonto NGO ókkolor torfóttu hoiyé de, illa dhoóñr dhoóñr international organization or torfóttu hoiyé de, Israel e ehón mane ki gorí félo, hamla ókkol bondó gorí félo, en hoiyóre hoór. Ar ziín hamla ókkol ziín Israel e ki gorér, Gazar maze crime ókkol gorér, iín olla buli Israel ore ar ki ókkol ziín bar dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, sodori goródde dec ókkol asé Israel ore, iíne ki gorér, Gazar maze Israel e crime gorér de yián olla buli tuáñra Israel e sodori hótom gorí félo hoiyóre 80 wa loti dhoóñr dhoóñr organization or torfóttun hoiyé. Ekkán sobse dhoóñr hóbor hás goríyore Gazar uzu illa dhoóñr dhoóñr fura duniyair illa basi basi dhoóñr dhoóñr ziín activist ókkol asé, illa activist ókkolor uggwá group Gazar uzu aiyé de mane endilla ki loiyóre, jahaz loiyóre, illa boat ókkol loiyóre aiyé de asé, Tunisia foijjonto barai giyói. Tobe Tunisia maze táki de Israel torfóttu ítara direct ítara boat ore drone loiyóre Israel torfóttu hamla goijjé. Te hamla gorí baade hás goríyore te illa maze Israel torfóttu ei group ibare Gazar maze foóñsi no foóñsibálla buli fura furi kucíc gorér. Yián ibare hamla gorí fare, zeéne fare ene giraftar gorí fare, illa activist ókkol inore fura furi kucíc gorér foóñsibálla buli ore. Toi bái, yián olla buli ore illa musolman dec ar illa kessú aró dec ókkol ba dec ókkol miliyóre ítara to joint statement jari goijjé, ítarare ki no goríballa, hamla bilkul no goríballa buli mana goijjé bái. Házir er bútore dec ziín 16 wán foijjonto dece mana goijjé, en hoiyóre hoiyé report or maze 16 wán dec ziín asé, er bútore endilla Turki, Qatar, endilla Bangladesh, Brazil, baade endilla Indonesia asé, Colombia, Indonesia, endilla baade Ireland, Libya, Malaysia, baade Maldives, baade Mexico, Pakistan, Oman, Slovenia, South Africa, baade Spain. Tara dec 16 wánor torfóttu hoiyé de bilkul group ibare hamla no goríballa buli mana goijjé. Tobe en hás gorí group iba yar age hob baraibálla buli kucíc goijjé, Israel torfóttu endilla giraftar gorí tarare amar nizor decót foóñsai diyé asé. Tobe hás gorí group iba ehón beca beci boat ókkol loi ar beca beci manúic ókkol loi tará abar aiyé de. Buijjó né, endilla ba dec, endilla dhoóñr dhoóñr activist ókkol iín. Tobe hás gorí tará hána fina dua boat or maze loiyé Gazar manúicolla buli ore. To Gazar manúic ókkole taralla buli entezar gorér. Kintu bái, añáttu fura furi, mane añí bilkul añáttu giyé dilor maze nái de. E group ibare Israel torfóttu Gazar maze dhake zaite dibo. Kiyólla hoile ze Israel bái border, Israel, Egypt or border or maze bái 6000 or uore foijjonto dhoóñr dhoóñr gari ókkol ziín hána loi tiya táke, iín goilto no de bái. Kintu manúic ókkol abar goilto dibo hoide biccác no lage. Kintu tarare yar age duibar durai diyé. Toóu abar zar maze to hoi no fari, kintu bos 99% ekkán jinis onorar muúntu añí hoiyé di faijjum de yián óilde Israelor endilla asoliyot iín loi bilkul e group ibare Gaza foijjonto foóñsito no dibo. Te bái, eni ehón beca beci zoruri hóbor ókkol asé, hóbor ókkol asé, kiyólla hoilé ehón Amerikar foreign minister zibá asé bóli de ehón hoçé Kotor mazé aiyé. Ótolla buli hoóre Kotor mazé mocora ókkol gorér. Tobe hás gorí onora agottú inor babote, Amerikar foreign minister or babote hodin zoruri hóbor asé, ino hoiyum. Yar bade bái zibá meeting boiccé, ibár mazé bái kessú faisala gorí no fare itará, kessú faisala gorí no fare. Iranor torfóttu zin hoiyé, buzó né bái, gal mari mari tákibo hoiba, gal ar no maijjó, endilla gorá foribó, endilla gorá foribó, endilla gorá foribó, hoi gal in ar no maijjó, kessú action lobolla buli kucíc goró. Borabor Iranor zibá security chief asé, ibár torfóttu ziyán hoiyán, sirif gal maijjé de bái, kessú no goré. Sirif gal maijjé de. Kessú no goré, Arob dec ókkol onora sób boiçá toiyalé dhoóñr hotelor mazé goilla masór dhoóñr dhoóñr kurar holla, eilla masór holla, gorur holla diyére bákkai taccé fangori boiccé de sóbai. Direct in nani daháibolla aiccé fán, mani dhoóñr dhoóñr gal maribó boiyóre, dhoóñr dhoóñr eilla Kotor ki, uñttur nozore táibo né, inolla buli, totor gada ókkol zar inolla kessú diya foribó. Te bái endilla hotelot giya fán, kessú ekkán faisala no gorí, tarár torfóttu bái dhoóñr dhoóñr faisala gorí faitto, tarár torfóttu hoó foitto ze Arob dec ókkol, zedún musolman dec ókkol asé, tará Israel loire endilla aza, endilla bottu feeling loire aza in bon goró, sodori bon goró, endilla hoiyóre bái ekkuwari uggwá dhoóñr agreement gorí felaito buli bái. Buzó né, Israel ki onora hoi faron, Israel halot hondilla óito? Onora Israelor hañde de dekíta, Israelor prime minister de Israel Yahudi bekkún hañde de dekíta. Endilla ekkán faisala itarár torfóttu agreement no, sirif zar gal, te gal mari giyé de. Turki ekkán hoiyé de, endilla gorá foribó ya. Egypt hoiyé de endilla gorá foribó. Gorá foribó hoiyé de goijjé de no, honikka no goré bái, aijja 2 bosór foijjonto Palestini gailla zulum solor diya, itará torfóttu endilla hoiyé de. Israele ziyán gorér yían no gorá, endilla añára condemn gorí, endilla, endilla, yían yó endilla ibá tu, añára condemn gorí, endilla gorá foribó, sirif gal mari bái, furai di félaiye, kessú no goré. Toi bái, kintu Kotor uore hamla goijjé, saippá yían dhoóñr ham goijjé, Israel to golti goijjé. Toi bái, hás gorí onora só, yá, Amerikar foreign minister aiyére ki goríbo de? Amerikar foreign minister aiyére goríbo de ki hoilé, zedún musolman dec ókkol boiyóre uggwá meeting boiccé, meeting ibáre, ibár meeting or uore balu maribálla buli aiccé de. Meeting or uore balu maribálla buli hoilé, Kotor yá meeting ibá boiccé, kessú bout dece bout dilla hoiyé. Kotor ore zaiyóre missile ókkol dibo yá. Missile ókkol hoilé hátiyar dibo, hoilé lalsi ókkol dibo, endilla oinno dhoilla bout lalsi ókkol asé ziín hoilé Kotor mani zaibo. Toi bái, ze Kotoror mazé Arob dec ókkole meeting boiccé, e Kotoror mazé, Middle East or mazé, gura Arob decor mazé ediggín military dhoóñr dhoóñr Amerikar base ókkol asé de, ér bútore Kotor yían sobse dhoóñr Amerikar military base. E Kotor, buzó né bái? Ín Amerikar fundai gorér bekkúne, ín Kotoror hamla goijjé. Toi itará beci Arob dec ókkole kiyólla engori duwa di gorí meeting boiccé de onora hoi faron. Arob dec ókkole meeting boiccé de, añára engori Amerikare ar Israelore engori dusti gorí, Folostinor uore engori zulum goródde, ínor babote manaiyó no gorír. Añára ar Amerikar de Israel engori thiañ foicá ókkol hamaiyó dir, Amerikar de Israelor engori funduwai di baade duwa kengori añárar uore hamla gorér. Eng hoiyóre meeting ibá boiccé de. Hono guccá gorí ar zilla gorí meeting boiccé de no. Añára engori Amerikar de Israel fundai gorí baade yó uggwá añárar uore hamla gorér. Añára thai dilam de to hamla no gorí buli thai dilam. Endilla gorí fundai gorí dile añára Amerikar hamla no gorí buli thai dilam. Illa Irane na fundai no gorí de Iranor uore hamla gorér, añára to fundai gorír, Amerikaye zeén hoó eén solir. Yá baade añárar uore hamla goijjé. Eng hoiyóre eng meeting boiyóre, hána gorom kolai meeting boiyóre gal ókkol maillo diya. Engori fundai gorí baade hamla gorér. Irane fundai no gorér, Irane goddari gorér, yá baade Iranor uore hamla gorér. Buzó né bái? Fura duniyai dil zitte de bái Irane. Fura duniyai musolman ókkolor dil zitte de hone Irane. Arob dec ókkol no. Arob dec ókkol inore nam dile sep fela de bái, ze dec ók goi, ze decor manúic ók goi. Fúnile de sep fela de. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor hás gorí zibá Iranor, onorare hoilam de security giya zibá asé, chief asé Iranor, íba bái hás gorí Saudi Arabor mazé zaiyóre zibá Saudi Arabor defence minister ar security minister asé, chief asé, íba loi dol ói ar mocuwara ókkol goijjé Iranor security zibá chief asé, íba loi Saudi Arabor security zibá chief asé, íba loi mocuwara goré hoilé bái, ekkán dhoóñr hotá hás gorí Iranor uore hamla óibar furafuri Israel toiyari ókkol gorér ar Amerikaye toiyari gorí de asé Iranor uore abar hamla goríbolla buli. Ótolla buli Irane yó hom beca beci dhorer, nizor decor uore hamla óibo buli. Kintu Irane yó saf gorí juab de, añárar uore hamla óiye de, añára hámaká juab di zaiyum, agor íbattú mozbut gorí juab di zaiyum. Eng hoiyóre bái Iranor torfóttun dhomki diye itarare. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora buzí faijjó, acá gorí onora fottek bái video share gorí support gorí zaiba. Bec kom óile comment gorí hoiba. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum.